Assalamualaikum pemirsa, apa kabar semua? Jumpa lagi ya di channel YouTube saya Dapur Nurmil. Pada video kali ini saya akan membagikan bagaimana cara mengolah bumbu-bumbu dapur menjadi minuman kesehatan yang sangat bermanfaat untuk menjaga kesehatan kita. Untuk lebih jelasnya, yuk kita tonton video berikutnya. Siapkan bahan 100 gram jahe, 30 gram kunyit, 7 batang serai, 1 batang kayu manis, dan air sebanyak 700 ml. Cara membuat: cuci bersih semua bahan, kemudian potong-potong seperti ini. Iris-iris kunyitnya, kemudian akan kita masak bersama dengan rempah-rempah yang lain. Masukkan semua bahan rempah-rempah ke dalam panci, kemudian tuangkan air. Dan nyalakan kompor. Masak rempah-rempah ini selama 30 menit dengan panci yang tertutup. Setelah airnya mulai mendidih, selanjutnya apinya dikecilkan. Hal ini untuk mencegah jangan sampai minyak asiri dari rempah-rempah ini akan menguap. Setelah rempah-rempah ini dimasak selama 30 menit, kemudian kompornya dimatikan dan tunggu sampai dingin. Setelah dingin, saring rempah-rempah ini ke dalam gelas. Tambahkan madu pada minuman ini agar rasanya lebih manis. Kemudian aduk-aduk. Ini dia pemirsa, minuman kesehatan yang berasal dari rempah-rempah dapur. Manfaatnya untuk mengusir flu dan batuk. Jangan lupa videonya di like, subscribe, dan di share ya agar bermanfaat.